Oh, sebab taba tu kari tudungna, ganjang. Selamat jalan, Karo. Udah nggak ada lagi sakit-sakitndu. Udah senang kam, udah jumpa kam sama Bolang, sama Bapa. Sehat-sehat kam kan tinggalkan, Karo. Selamat jalan, Karo. Karo, selamat jalan ya, Karo. Kemarin udah sehat kami rasa kam. Rupanya kam mau bilang kalau memang kam benar-benar udah sehat, Karo. Nggak ada lagi nanti kempundu yang bilang, "Ngomena, Karo," katanya, Karo. Sehat-sehat kami semua ya, Karo. Selamat jalan, Karo. Karo, selamat jalan ya, Karo. Nggak ada lagi keluhanku sekarang. Di rumah sakit kam selalu bilang, "Capek aku, capek aku," kam bilang. Gundari lanai kam latih. Di rumah nggak kudengar lagi nanti jungut-jungutndu. Kangen aku jungut-jungutndu. Jungut-jungutndu itulah yang ngasih aku semangat. Karo, totoken man kami, abang ras aku, ras permenndu duana, gelah sada arih kami. Gelah sada arih kami, gelah pagi banci kami ndahi kerja-kerja kade-kadeta. Bujur, selamat jalan ya, Karo. Karo, enggo nai ke perlu mesui me, Karo. Lalap kam jungut-jungut man kami. Lalap kam jungut-jungut man kami, Karo. Gundari lanai kam latih. Enggo kam jumpa ras kila. Lalap atendu man kila, kila. Kila ndami atendu lalap, kila. Karo, selamat jalan ya, Karo. Sehat-sehat kami tadingkenndu. Kakak yang baik. Selamat jalan, Kak. Sehat kami kakak tinggalkan semua. Dengan kejernihan hati kakak, kakak sampai ke rumah Bapa di sorga. Biarlah hal-hal yang baik yang selalu kakak berikan kepada kami, boleh kami ingat dan boleh kami lakukan di dalam kehidupan kami setiap harinya. Terima kasih kakakku yang baik. Selamat jalan. Bujur. Kaka, enda kami enggo pulung. Bas kelausenndu e, kaka, juah-juah kerina kami itadingkenndu. Sehat-sehat kami, kam pe seh ku Dibata Bapa. Bagem dage, kaka, selamat jalan. Mak tua, selamat jalan, mak tua. Sehat-sehat kami kerina tadingkenndu, mak tua. Enggo malem atendu, mak tua. Enggo kam jumpa ras bapa ndai duana, mak tua. E maka bage, mak tua. Totokenndu kami i surga nari, mak tua. Gelah kami pe si tading i jenda. Ersada arih kami ras senina kue duana, mak tua. Ras anak kami e kerina, e pe sada arihna. Gelah banci kami ras-ras kerina ngadap-ngadapi kade-kadeta e kerina, mak tua. Maka selamat jalan, mak tua, seh kam ku Dibata Bapa. Bujur. Ya, jenda man kam, Bapa, kam nge enda biak senina kami i kuta enda. Jadi, iampeken kami nge enda tanda-tanda nandangi kam, gelah ilayasindu dahinta enda. Ya, man bandu anak beru kami, i bas mbenai acara peradaten enda, serahken kami tanda-tanda enda man kam anak beru kami, gelah kam ngaturkensa kerina uga pedalin peradaten i bas kelawesen orang tua kami enda. Ya, benakenndu man bandu landek kam kalimbubu kami Ginting mergana. Rikut bas teman sedalinen biak senina sipemeren siparibanen sipengalon. Kalimbubu kami Ginting mergana. Enggo kam pajek cinder kerina i bas i lebe-lebe peti jenadah turangku kami, beru Barus, si enggo nehken padan ku Dibata. Rikut pe ras temanndu sedalinen biak senina sipemeren siparibanen sipengalonndu. Enggo kam tampak je kerina i bas naki-naki matori enda. Maka dingen kami bas anak berundu man bandu kam kalimbubu kami Ginting mergana. Sekalenda me kalimbubu kam ersemekah. I bas kata pertenah turangku kami beru Barus i bas nehken padan ku Dibata. Sekaligus kam ngerana nuriken kronologis kelawesen turangku enda, baik nandangi sembuyak seninandu kerina, la ketadingen pe nandangi kalimbubu puang dareh. Si hiamati kami kam, kalimbubu kami, terus ku puang kami, terus bage pe ras ku puang kami, apai pe kam la erdobahen, la ipilihi kami. Bage pe ras senina kami, sipemeren, siparibanen, sendalan, ras pengalon, kerina kam, apai pe la erdobahen iakap kami. Bage pe ras anak beru kami si ikelengi kami. Perlebe ikataken kami bujur i bas kehadirenndu, i bas wari si sendah, i bas kerja si la erpudun enda, i bas pengalo-ngalo kami nandangi kam kerina, ntah i ja pasa iakap kam kurang pas. Labo karus kami, kalimbubu kami, senina kami, ras anak beru kami. Tapi ras-ras ka kita nggejapken i bas kecedan ate enda. Ntah i ja gia ukur kami, ntah uga gia pengalo-ngalo kami ula tama-tama sangkut ukurndu. Sibar-sibar bage me ngenca kinibeluhen kami i bas paksa wari si sendah enda, kalimbubu kami, senina kami ras anak beru kami kerina kam. Amin bage gia, ersura nge kami tetap erlajar i bas kekurangen kami. E maka embar-embarindu kami, anak berundu, kalimbubu kami, i bas kekurangen kami e, ipersingetindu kami, gelah kerina banci erdalan alu mehuli i bas wari si sendah. Dibatalah si masu-masu kita kerina, si masu-masu kam kerina. Sehat-sehat kita i bas waktu ku lebe wari enda. Gelah banci kita tetap siajar-ajaren i bas pertemuan-pertemuan si la erpudun bage pe si erpudun ku lebe wari enda. Dage kalimbubu kami, senina kami ras anak beru kami, i bas kelawesen kaka beru Karo, erbelas dage kam i bas panggungndu kari. Ibereken kam pengapul nandangi kami, Ginting mergana, gelah kami pe banci lampas terapul i bas kelawesen kaka. Kurang lebihna sekali nari kami mindo maaf nembah jari sepuluh man bandu kerina. Sibar-sibar bage me ngenca beluhen kami guna erbelas i bas paksa si sendah-sendah. Ikataken kami sekali nari, bujur Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur. Si masu-masu. Jenda kuceritaken sitik kronologi kelawesen nande kami. Wari Senen, tanggal 31 Juni, enggo lit keluhen nande. Mesui takalku nina. Oyong takalna. Melimber kal takalna, la ngasup ia tedis pe. Buka matana pe la ia ngasup. Ence kudahi, pepagina kudahi kaka Endang ras Mama Saul, kataken man kalak enda, "Ota baba ku rumah sakit Sembiring," nina. Gelah sitambari nande ndai. Ence tanggal 1 baba kami mamak ku rumah sakit. Sitambari. Dua wari, seh wari Rabu, enggo mulai lit kurangna. Enggo banci ka ertawa-tawa cerita-cerita ras kami kerina. Wari Kamis reh ka perpulungen ras pandita, arah runggun kami kerina, banci ka ertawa-tawa. Ngerana-ngeranai tertawa-tawa bage bas ruang rawat ina. Nina kalak perpulungen pe, "Lanai dekah enggo mulih kita Karo," nina. Enggo akap Karo enggo mulai lit kurangna pusingna bas takalna ndai. Ence, wari Jumat la lit keluhenna kai pe. Wari Sabtu enggo mulai lit ka keluhen tambahenna. "Sesak dadaku, nakku," nina. "Sesak kali dadaku, berat kali dadaku ini," katanya. "Susah aku napas ini." Si dilo ka perawat ndai, siberekenna ka tabung oksigen, masker bas oksigen e, e pe la lit kurangna. Enggo sibereken ka tambar gelah lit kurangna dahakna bas paru-paruna, e pe la lit kurangna. Ence wari Mingguna enggo mulai menurun kal kondisi nandeta enda. Jam-jam 2, enggo setelah perawatan arah perawat nari, enggo berekenna oksigen, ence berekenna alat berupa penguapan, e pe la lit kurangna, ence lepaslah kerina alat ndai, tading ngenca alat oksigen. Jam 2 lewat sepelima, kuidah nande ndai, enggo erbusa bibirna, enggo erbusa arah mulutna. Kudilo ka perawat, "Kenapa ini perawat? Kok sampai berbusa mulut mamakku ini?" ningku. Icekna gulana enggo 430 gula mama. Ai lanai sadar diri mama e. Enggo pingsan bage. Ence baba kalak enda atena ke ruang ICU, lanai banci nina. Enggo penuh ruang ICU, Pak, nina. Ence bas ruangan rawat inap ah lah maka si banna pertolonganna, banna pompa jantung secara manual. E pe la tertolong. Kenca enggo jam 2 seh 20, ciger, enggo idilo Dibata nande ndai. Jenda kuteleponlah abang gelah reh kerina kade-kade, gelah sikapken bas perpulungen arah sektor gereja kami pe enggo kukataken, gelah reh piga-piga kalak nikapken rumah, ngembangken amak bage. Em kronologina, waktuna 5 wari ngenca sejak masuk rumah sakit. Adi nungkun kam uga maka la bereken pengobaten semaksimalna man nandendu nindu man bangku, enggo nge kubereken si maksimalna. Sebab aku pe kalak awam, langa kueteh uga medis enda, kuserahkenlah man perawat ras dokter. Bage nina, bage si ikuti. Saja adi enggo waktuna, enggo idilo Dibata ia, enggo keleng Dibata man nande, uga pe siban tetep nge jumpa ras Dibata nande tandai. Enda kronologi arah aku nari. Labo mbue kronologina, singkat nge kerina, jalan ceritana pe, waktuna pe labo ndekah, 5 wari ngenca. Enda arah aku, bujur. Kami jenda tedis tergelar i bas pemeren anak. Bitengah, kata kai nge si pas kuataken man bandu, Bitengah? Sengget kal kami, Bitengah, lawes kam. La sempat dahi kami ku rumah sakit, Bitengah. Kitik-kitik kami, Bitengah, kam si ngarak-ngarak kami. Bitengah. Kuga ningku man seninaku enda, Bitengah. Bage, Bitengah. Selamat jalan kam, Bitengah. Totokenndu kami sehat-sehat. Bage, Manton, bage, Robert. Persada-sada rindu agi. Ola kari teridah kal lanai lit Baba Tengah ras Bitengah, nak, dekku. Ula kena si rubat-rubat, dekku. Bage, Bitengah, selamat jalan. Sehat-sehat kami tadingkenndu. Sehat-sehat kempundu kerina, Bitengah. Mogo, dekku. Min, selamat jalan buatmu, ya. Kau sudah menyelesaikan pertandinganmu di dunia ini. Walaupun penuh dengan tantangan yang luar biasa kau rasakan di akhir hidupmu, tapi percaya bahwa bersama Tuhan kau akan mendapatkan kedamaian yang sesungguh-sungguhnya. Kau sudah banyak berbuat melayani Tuhan. Biarlah anak-anak kita semua mengikuti apa yang sudah kau lakukan di dalam pelayananmu di gereja. Kita bersyukur kita punya keyakinan bahwa tempatmu di surga sudah disediakan Tuhan, penuh dengan damai sejahtera, melampaui yang kau rasakan sakitnya di bumi ini. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Tuhan, Kau berikan kami jalan keselamatan yang sesungguhnya. Biarlah kau damai bersama Tuhan di surga. Selamat jalan, ya, Min. Sehat kami semua, ya, Min. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Oh, ketek. Oh, reh, Min. Serang kita kaka nindu agi. Oh, melias. Lanai lalang cedana, reh, Min. Kam ngenca kuakap temanku, inganku arih-arih si tuhu. Enda Enda seh paksana sirang kita nindu agi. Dibatalah si ngarak-ngarak kam, mereken gegeh man bandu, gelah berekenNa ingan si sikap man bandu. Sabap agi melias kal kam, janah rembak kal kam ras Dibata. Mekuah atendu Tuhan, teguh kami kerina. Arah AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ngadap man bandu. Kelawesen bibi enda, tuhu payong e dem iluh i bas mata. Kami biak seninandu, idah kami uga bibi enda bas hari-hari terakhirna. Dua nari bibi enda gundari ras kita i rumah. Arapken kami tentu bibi enda duana sikap pengarak-ngarakta, gelah ntabeh matata natap-natap. Tentu kami biak seninandu ngarap kal kami. Banci denga kami reh ku rumah, lit denga ingan kami kundul i rumah. Kuakap bage-bagem ngenca cakap kami, bas kelawesen bibi enda, selamat jalan. Mudah-mudahen bibi enda sikap inganna i bas Dibata. Bujur ras mejuah-juah kita kerina, itambahi teman kami Sembiring Pelawi, ndi. Mungkin nungkun-nungkun kam. Kami sepengalon erkiteken anak kami Amos, si mbuat beru Barus, emkap Bapak Amsal. Jadi kami i bas gelar sepengalon pe ngataken turut erceda ate i bas kelawesen kaka beru Barus enda. Saja ningen kami, adi idah kami aktivitasna selama nggeluh, ia adi i bas sosial katakenlah, tah kerja si mate-mate, idah kami cukup aktif. Maka harapen kami, abang ndai Ginting mergana pe lanai lit, kaka beru Barus pe lanai lit, ningen kami tingkatken kegiatan-kegiatan sosial si lit i bas kuta enda, termasuk sekitar Kecamatan Amorembe enda. Gelah banci ersadana perkade-kaden bage akap kami. Jenari si la kalah penting akap kami, kita kalak Karo e kap usur jadi masalah. Kam dua dilaki, bapa nande lanai lit. Jadi ula ka kari gara-gara lanai lit orang tua e, kam ka erjengil duana. Ertoto kami, kam kerina sukut Ginting mergana. Pedas kam terapul arah pertoton si isehkenndu man Tuhan. Tek kami kaka enda enggo sikapken Tuhan ingan si mehuli man bana. E maka kam nari nge sada keluarga, uga cara kam ngapresiasikenca bas kegeluhenndu kata Tuhan i bas jabundu. Enda ngenca banci isehken kami, sekali nari kataken kami, ikut kami erceda ate i bas keluarga besar sepengalonndu. Bujur. Bi Tengah, la aku jumpa ras kam bas hari-hari terakhirndu. Seh kal ateku megogona. Enggo malem penakitku, nakku, nindu, Bi. Enggo sehat aku. Enggo jumpa aku ras pengkilandu, nakku, nindu. Selamat jalan, Bi Tengah. Sehlah kam ku rumah Bapa. Sehat-sehat kami kerina tadingkenndu, anak-anak ras kempundu kerina. Ibarat bas aku nari, bujur. Kam udah pemenang, Ibu Karo. Kam udah menang di perjuanganndu di bumi ini, Karo. Baik kali Tuhan itu samandu, Karo. Permintaanndu semua dipenuhinya. Suruhndu panggil, dipanggilnya kam, Karo. Permintaanndu ketemu sama Kila, ketemu kam, Karo. Selamat jalan, Karoku. Biarlah semua ajar-ajaranndu sama kami anak-anakndu, Karo, bisa kami laksanakan dalam kami menjalani hidup, Karo. Untuk kam, adik-adikku. Kam pandanglah mama sama bapak, bibi sama Kila, Dek. Bagaimana dia bersaudara, Dekku. Kut-kuten pun Karo itu. Kalau aku bilang, itu hal yang membahagiakan sama kita karena menandakan dia masih ada di antara kita, Dekku. Sekarang mau kita dengar pun kut-kutannya nggak bisa lagi, Dekku. Bagaimana Kila berturang bersenina, bibi berturang bersenina. Pelajari kalian, Dekku. Satukan hati kalian. Bikin kasih di atas hubungan kalian, Dekku. Jangan ada perdebatan-perdebatannya, Dekku, sayangnya. Anton, terlebih kam, Dekku. Jangan lagi kam erkune-kune ke depan hari ya, Dekku. Perawatanndu sama bibi udah tahu kami maksimal, Dekku, sayang. Kuatkan hatindu ya, Dekku. Tetap jalin komunikasi yang bagus sama abang, sama kakak, Mama Liora juga ya, Dekku. Semangat, Ren, ya. Nterem kal kam kutadingken, Beru Barus, nindu ngai, Bi Tengah. Setiap jumpa kita, Bi Tengah, reh min, reh min nindu, la kueteh kepe reh min gelarndu, Bi Tengah. Sehat impal kami itadingkenndu, Bi Tengah. Sada arih Robert ras Anto, ula si rubah-rubah dia impal, sehat mejuah-juah kita tadingken bibi. Ula kita si bangger-bangger, terlebih man bibikku Beru Barus duana. Sehat kami ya, bibikku, ula kami sakit-sakit. Jadi kami lit jenda banci si nambahi kataku enda, aku pe si barem ngerana, bujur. Man ku Robert, sekalenda la lolo kutadingken kam, permenku nindu ngai bibi. Nai aku rubah ras kam nindu ngai bibi. Man kam impal kami, sada arihndu, nterem kalak Ginting, temanndu ari, bage pe man kam kakak duana, sada arihndu ersicimbangen. Ula si rubat-rubat, rubat pe adi mak si mehuli labo dali. Bage pe, bibi, sehat kerina Barus mergana tadingkenndu. Ras si Beru Barus teman kami ari si tadingkenndu, bibi. Selamat jalan. Seh kam ku rumah Bapa i surga. Selamat jalan, Karo. Seh kam ku rumah Bapa Dibata. Totoken kami kerina si tadingkenndu. Terutama duana impal kami ras senina kami, ersada arihna duana ya, Karo, gelah senang akapndu natap-natapsa bas taneh Dibata nari, Karo. Bujur. Banyak kenangan yang kam berikan sama aku. Banyak cerita-cerita, tapi sekarang udah nggak ada lagi cerita-cerita. Kalau ketemu selalu mana Friska, mana apa yang kam bawa untuk bibi, Nak, kata. Tapi sekarang udah nggak lagi. Dan bibi selalu bilang, "Aku pengen ketemu sama Kilamu." Dan sekarang, ya, kenyataan. Dan bibi udah nggak merasakan sakit jarum yang kam rasakan lagi. Maafkan kami dua kalau permintaan bibi belum kami wujudkan. Tempat terindah Jerusalem menantimu, Bi. Sekali lagi, selamat jalan. Nggak ada lagi Bi Min yang selalu cari-cari aku lagi. Selamat jalan, Bi. Sampai ketemu di keabadian. Dekku, Anton sama Robert. Sada arih kena duana ya, dekku ya. Ula kena si pancang punjuten. Kek mana baik gitu buat Mama sama Bapak udah nggak ada lagi di tengah-tengah kita. Kam Robert anak sintua, kam si jadi persukuten i bas tengah-tengah jabundu, jabu bibi gundari, adekku. Apa yang kurang, apa yang nggak habis kam ukuri, ngata kam. Terem abang-abangndu. Jangan disimpan-simpan, jangan diam-diam. Kam pun, Dek, kam duana ras cimbangndu ersada arihndu. Ula teridah bibi tengah lanai i rumah. Ula kari lanai metedeh ate kami reh ku Namurambe enda, dekku. Harus kam bersikap sama seperti Bi Tengah ngalo-ngalo kami. Kek mana Bi Tengah selama ini, dia tuhu-tuhu anak si tengah. Dia rimbang tengah rukur. Kam harus seperti itu. Panutkanlah bibi mertua kita. Jadi, kita, dekku, harus jadi benang penjarumi. Ula kari lanai si perkuanen kari Robert ras Anton kam pe sinek. Harus kam bisa menalu-nalu ukur Anton bage pe abangndu. Jadi ersada arih kena ya. Biar senang tuhu-tuhu bibi. Natap-natap kita semua, natap-natap kam. Di jabu bibi ras mengkila ersada arihndu duana. Kan udah, Dek? Ya. Bage Bi Tengah, sehat-sehat kami kerina anakndu ras kempundu, sehat-sehat Bi Nguda bage pe Bi Tengah si nitadingkenndu, bage pe bengkila, amin gia sakit-sakit gundari sangana, tek kami Dibata pagi si mereken kerina si ngelayasisa man keluarganta kerina si ni jenda. Bujur mejuah-juah kita kerina. Bengkila. Bengkila, uga nge ningku man impalku e, bengkila. Sekalenda enggo ka kudilo bibi tengahndu e, nindu nge, bengkila. Bibi tengah. Sahu surung kita sirang ndai, nindu nge, bibi tengah. Lanai pagi kupindo kai pe man bandu, nindu nge, bibi tengah. Sehat kena kerina kutadingken anakku. Ersada kerina arih kena anakku, nindu nge, bibi tengah. Man bandu impal kami, kam duana dekku, bage pe ras senina kami. Ersada arihndu dekku, ersada arihndu empatna. Erpenggurun kam man abang tua dekku, ula lit perubaten, ula rangap dekku, sitalun, ersada kerina arihndu dekku, itadingken bibi tengah e ya dekku ya. Ula teridah kalimbubuta Barus mergana la beluh. E maka ersada kerina arihndu, ula rubat ragi. Menggo agi kakana tetap ersada arihndu, sehat-sehat, sangap kena kerincari, bage pe man bengkila kami Ginting mergana ras bibi kami kerina, tetap ersada arihndu, pasu-pasu Tuhan kam kerina, ajar-ajari impal kami ras senina kami e, gelah ula lit perubatenna i bas penadingken bibi tengah kami enda. Bibi tengah, aku enggo malem ateku dini. Enggo jumpa aku ras bengkilam ndube, bage nge nindu bibi tengah. Sehat mejuah-juah kami kerina. Selamat seh kam ku rumah Dibata Bapa i Surga. Sibarem, Tuhan memberkati. Tabah kam, nakku. Jangan kelen berantem. Tambah kompaknya kelen, gak ada lagi mama sama abang. Sehat-sehat kelen selalu. Saya pun terkejut tadi dapat kabar kalau kakak udah nggak ada lagi. Makanya langsung saya tadi kemari. Saya cuman itu aja cakap dari saya, ini tambahan, bujur. I ja i bas paksa enda kami tedis arah siparibanen arah agi kami Robert, e maka kami si bohorok nari. I bas si enda man bandu kam senina sembuyak kami, kam sukut Ginting mergana, i ja i bas pertenahen nande kekelengenta. Kami pe dah kam senina kami, senget kami dingen ceda kang ukur kami. Jadi i bas si enda erpengarapen kami, adi tak-taki dahndu kin ku bas pusuhndu kam senina kami, impal kami, beru Sembiring. Mungkin-mungkin dah kam labo terterimandu kerna si bagenda rupa. I ja i bas penadingken nande kekelengenta, tuhu-tuhu ceda ateta, aru ateta. Tapi i bas si enda kam kin maka nini kami, kami biak seninandu. Kerina si terjadi i bas kita manusia, enda Dibata si ngaturkenca. E maka i bas si enda man bandu kam agi kami, senina sembuyak kami, kam sukut Ginting mergana. I ja i bas karun ateta, ceda ateta, tetap Tuhan si ban jadi penggurunta. Tapi em padan arah Dibata. I ja kita manusia dah kam kin kerna umur geluhta, enggo itetapken Tuhan kerna umurta. E maka nini kami man bandu kam senina sembuyak kami, kam sukut Ginting mergana, i bas ceda ateta, aru ateta, baleng-balengi senina sembuyak kami, kerna rukur, i ja i bas penadingken nande kekelengenta enda, enda kerina kerna rencana Dibata. E maka erpengarapen kami, i ja la kerindu, i ja la iangkandu i bas penadingken nande kekelengenta enda, i bas perdalinen kegeluhenta, arih kita. Endam arapen kami, kami senina sembuyakndu si bohorok nari. Endam ning kami, kami seninandu si bohorok nari. E maka i bas si enda nterem nge enda kerna kami, biak seninandu si bohorok nari. Kerna katangku enda dah kam kin labo kata penutup, apai ka kita kerna si nambahisa uga ninta. Lebe kataken man anak kami, adi bas kiniteken uga pe kita adi enggo seh padanta enda nina Dibata, uga pe legina kita. Cuman i bas perlegina kerina berbeda-beda. Memang adi sura-sura anak kami, kuakap ndekah denga nge atena nggeluh kaka enda, tapi I bas Dibata enggo lit kerina perjanjin. I bas wari kai, jam piga, detik kai pe marenda. Jadi i bas enda kam harus kuat dan megegeh i bas kerlawesen kaka kami enda. Jadi i bas enda kerina man kam anak kami ras permen kami duana, persada-sada arihndu, ula i bas kelawesen kaka kami enda bage pe abang kami ndube, gelah kam pe reh ulina, i bas kami pe kerina ras kalimbubuta natap-natapsa meriah. Bage pe bas kaka kami, selamat jalan kam ka. Sehat-sehat kami tadingkenndu, terutama anakndu ras kempundu kerina. Aku pe i bas gamet, em kataku, bujur mejuah-juah kita kerina. Terus, terus ya, kelilingi batang e. Ia, putar terus, langa denga serser si natap ku batang, ia. Putar ulang adi. Ia. Arah terus, terus. Bage-bagem kalimbubu kami Ginting mergana teman sedalinen. Dingen kami bas gelar anak berundu. Terpinggil-pinggil kam kari buku gendang, i ja kari gendang erbuku, je kam kari kerina landek ngadi. Man bandu sejabaten buku gendangndu. Dabuh, ia, e kundul ka kam ku bas inganndu.